Nah, senjata sebenarnya. Ya, suruh aja. Oke. Oh, imbangi. Kalau inyo ndak bisa ka capeknyo, si apo, si Ajis. Ha, Ajis, imbangi, Ajis. Boleh tu. Lepas, masuk ciek lai. Tu. Lagi. Terus. Ha, tu. Ha, tu. Itu selalu mainnya. Ngerti? Sabab, kalau dalam permainan awak, setuju, petek. Jadi, inyo masuak teh. Lagi. Agak terarah. Lagi. Jadi, kuek. Arah masuak itu. Tabayang? Jadi, koko harus kuek. Paham? Koko harus punyo kekuatan untuk dibenturkan. Tabayang? Jadi, latih otot kalian situ. Tabayang apa? Cok pelan-pelan dulu, pelan-pelan dulu. Pulang baliak. Tap. Lagi. Tuh. Tuh. Full. Wih. Jadi harus jan sampai rabah kalian kanai apo gitu. Kanai pukulan. Ngerti? Jadi harus kuek lah. Kanai benturan. Latih, latih semaksimal mungkin. Oke? Pelan-pelan dulu. Cubo mulai. Jadi, bang, mungkin tu. Tu. Ha. Itu sini dulu. Melatih apo, Bang? Awak di siko melatih otot tangan, di siko melatih otot bahu. Tabayang? Jadi, kalian kalau lah biaso teh. Tu. Ha, jadi, ini masuk tu. Tabayang? Ha, tu. Sip. Ha. Sip. Sia lah bisa maju, ndak ado masalah. Jan sampai terjarak. Harus rapik, harus rapik, marapik. Mato, mato. Jan sampai takijok-kijok mato apo. Fokus, fokus mato. Jan sampai satinggi iko mato. Awak malatih kekuatan mental mato. Ngerti? Kekuatan mental tu terletaknyo di mato. Paham? Sentak ko nan babayo, sentak namonyo ko. Apo teh? Siapa yang tadi? Di PT dak butuh capeknyo dah. PT dak, kalian dak raso. Ha, tu. Itu tu lah PT butuh. Ngerti? Jadi dak mau di, ko manangkok tu. Jadi, santai biaso ajo gitu lah. Paham? Jadi, kalau kalian, kalau lah dapik teh, tu, tu. Hah? Kan itu sajo. Cokok tu dapik. Ngerti? Dapik, tak? Ngerti? Kalau PT langguik kan? Apa ya? Itu dia kalian harus sadar. Jadi, PT ndak butuh tangkok-tangkok ngaur tu deh. Pelan-pelan aja, pelan-pelan tapi pasti. Saya pahami. Oh, kurang balik. Lagi. Lagi. Stop. Lagi. Full. Aduh. Masih ujung jari je baru. Ha. Anu ya. Ha, lagi. Stop. Tuh. Ha, masih batonggok di siko, taraso di PT deh. Ngerti? Beko kalau ndak kuek, beko ko badaruak beko. Tabayang? Ha, jadi, ko dapek cokoknyo tu cirampah PT. Tek. Jadi, bialah di siko daripado iko, bah. Tabayang? Sabab iko kan, awak kekuatan tangan urang lah bisa mambaco lah. Tabayang? Tapi kalau dapek di kalian, itu tadi. Ha. Tabayang? Oh. Baru bisa diputa tu. Itu sen apo je? Ngerti? Harus padik tu. Itu yang penting betul. Ba, ba, bo. Lagi. Kalau tibo di belakang cibuk tu. Oh. Babayo ni mari tu. Ni terus, oh. Di situ sini. Santai, Bang. Ah. Wih. Ni terus apa? Ni, ni, ni. Tap. Oke. Masuk iko. Iko. Tap. Caliak lutuik petek. Tabayang? Ini sudah punya. Satu, dua. Tabayang? Tu. Jadi, ko tibo di cokok harimau tadi teh. Ha? Situ. Dah, dah, sandai situ. Ko nak cokok harimau tadi. Bos. Habis-habis itu, habis-habis itu. Duo buah tancos teh. Silakan. Tabayang. Kalau ka manyosong tu teh. Bang, paling bagak sih, ah. Paham? Ngerti? Jadi, manambah kalau model-model itu, ndak masuak doh. Jadi, apo sen dulu? Lepas dulu. Tu, ah, tu. Jadi, si Ajis, belajar, Ajis. Ya. Stop. Ah, tu, tu kaki tu sabananyo. Tapi tu nan butuh apo? Jan model iko kaki tu. Pas model itu teh. Apo ka balakang tu? Jadi padek posisi tu. Ah. Beda pesonanyo gitu. Relax si siapa, siapa? Biaso tagak, biaso aja. Sabab, nanti mako manuntut model itu, awak kalau siap model iko, berarti awak tahu ka diserang urang. Jadi, nan Petek butuh ka kalian, kalian seakan-akan posisi indak siap. Ngerti? Pas serangan tibo, siapa? Tuh. Ngerti? Masuk situ. Tuh. Apa ya? Manjala ke kalian, mangalir ke? Tek, lepas, ambiak tu. Oke, tu. Labiah fatal. Iko nan Petek butuh tadi tu, iko nan Petek butuh. Ibo lu, apo tadi tu? Ngerti kah? Tundualah kapalo. Lagi. Apo lagi keh? Kuncian dia. Di sini, Pak. Sorry, sorry, sorry. Sabar, ya. Iko lah labiah bahayo. Petek kalau manakan, Petek kuat, Petek insya Allah. Jangan urang. Jangan berantakan, pasti serak langkah kalian tu. Bantuak kalian boleh mulai, tapi, ya, tahan apo gitu lah. Sabar, ya. Kiro gambarnyo itu. Stop. Oke. Apa ya? Ambil. Tak. Asal situ kita, wah. Masuk situ. Pen. Sampai tigo talepek, oke. Jadi, jan, ndak usah digemulai-gemulai, Makcik. Agak apo sih, tu, ah? Agak rameh sih. Ngerti? Jadi, ndak usah apo. Kalian kalau paibo-paibo, ndak ka bakal maju-maju. Apa model itu? Apa ya? Jadi, apo abih? Kalau tibo sabananyo, kau nyentuh. Ah. Ka mato painyo tu. Tapi kalian harus. Kalau kapalo urang botak, ndak bisa kalian masuk. Ngerti? Jadi, iko ko nan penting di Petek, kan? Kita harus beri.